Carnicería La Feria. Sabemos que lo más importante es la calidad. Le mostramos cómo cuidamos día a día lo que usted disfruta en su mesa. Carnicería La Feria. Desde el campo le brindamos los mejores cortes de calidad en terneros, novillitos, además los embutidos más sabrosos. Carnicería La Feria, calle 8, esquina 5, Avellaneda, teléfono 480-944. ¡Vamos, Robert! ¡Bien! ¿Dónde está Agustín? ¡Dale! ¡Salgo! ¡Dale! ¡Toque! ¡Dale! ¡Toque! ¡Seguilo! ¡Ahí está! ¡Bien! ¡Dale! ¡Atrás! ¡Bien, Juan! ¡Bien! ¡Por abajo! ¡La Facu en el medio! Tranquilo. ¡Larga, Pochi, larga! ¡Bien! ¡Ahí está, tranquilo! ¡Listo! ¡Al otro lado va! ¡Aguanta el falta! ¡Bien! ¡Dale! ¡Arriba, atrás! ¡Vamos! Toma carrera y pegar. ¡Adelante, Thiago!